nawr dy gyffyrddiad di a ddolaf di yma nawr iachau'n calonnau ni a ddolaf di yma nawr ti'n newid mywyd i a ddolaf di yma nawr yn pyr o'n nghalon di a ddolaf di a rwy ti'n creu llwybrau cadw o ddinedau gŵr y gwirthiau golau'n y twygwch fynyw dyna pwy wyt ti rwy ti'n creu llwybrau cadw o ddinedau gŵr y gwirthiau golau'n y twygwch fynyw dyna pwy wyt ti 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 Diolch i ti. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw o ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwy ti'n creu llwybrau, cadw o ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Dyna pwy wyt ti. Dyna pwy
Diolch. Helo. Ie, mae'n well. Bore da pawb. Croeso cynnes i chi gyd. Llanw 2024. Reit, wel gethon ni hwyl neithwr, dy fe? Diolch eto i ti, Martin. Sa'n gwybod am chi, ond neithwr, o'n i ffili gysgu'n iawn i ddechrau. Achos oedd rhyw geiriau yn mynd trwy pen fi. Rhywbeth am ffrwyth. A fale, herenau a bananas. Diolch, Martin. Felly, allai cael dwylo lan. Pwy sydd wedi cyrraedd bore yma i ymuno am y ddwrnod heddi? Croeso mawr i chi gyd. Ffantastig, mor lyflu i weld chi gyd yma. So, Lydia Power ydw i o Ddryslwyn yn y Dyffryn Tywi. Ac, cwpl o cyhoeddiadau dyn ni. Bydd ddim tan, reit? Ond os fydd na tan, please gallwch chi mynd ffyrna i'r allanfa tan ar y ochr hyn, dim nôl lan y grisiau, ochr na. Mae cyhoeddiadau i gael ar y grŵp WhatsApp. So mae WhatsApp gyda ni, a fi'n credu fydd na cod i ddangos, fan hyn. Os ydych chi'n sganio hwnna gyda'r camera ar y ffôn, gallwch chi ymuno gyda'r grŵp WhatsApp. Mae popeth yn cael ei cyhoeddi ar y grŵp WhatsApp gyda ni. Mae lot o gweithgareddau gyda ni, cyffroes, wythnos yma. A mae un cyffroes dyn ni prawn yma, grŵp sy'n mynd lawr i Cwm Tydi. So, os ydych chi moyn mynd lawr, reit, yn bwysig, os ydych chi moyn mynd i Cwm Tydi heddi, please gallwch chi cwrdd yn y derbynfa y gwersyll, sef, so dim lan loft fan hyn yn y neuadd, cer lawr, wel, gofyn i rywun, ond mae'r derbynfa, mae gwydyr ar y tu fas reit yn canol y gwersyll, erbyn 1:45. Iawn? 1:45. A bydd y bws yn mynd. Ond, os ych chi am fynd, please cofrestru lan loft fan hyn i gael bws yn ôl. Neu gallwch chi cerdded yn ôl, wrth gwrs. Bach yn hwyrach. Mae stafell weddi gyda ni, jyst gyferbyn y neuadd, stafell gwydyr i gyd. Please, newch yn siŵr bod chi'n neud y fwyaf o bod yma. Os ych chi moyn weddi am unrhyw beth, please, cewch chi ofyn, neu os ych chi moyn jyst amser dawel gyda'r arglwydd, ewch i'r stafell gweddi. A maen nhw wedi gwneud peth ffantastig yn y stafell yma, jyst cer i gael lwc, os dim byd arall. Diolch i pawb sydd wedi dod gyda stondinau, please, ar ôl y gwasanaeth, cer i crwydro draw i weld beth sydd fyna. Mae yna Ffrwd Byw i gael ar Facebook a YouTube Llanw. Ac wrth gwrs, mae popeth ar gael yn y raglen. Please, edrych trwyddo fe. Mae yna panel am 4 o'r gloch. Gewch chi ffindio'r manylion yn y raglen. Mae hwnna'n mynd i bod yn really dda. So allai please annog bawb i ddod. Mae hwnna am 4 o'r gloch. A wedyn mae rhywbeth gyda Maze am 2 o'r gloch pnawn. Mae Maze, ti'n moyn gweud rhywbeth am hwnna? Ie, am 2 o'r gloch yn Cilborth, fi'n meddwl. Dyn ni'n rhyw fath o seminar. Os ydych chi erioed i meddwl, ydych chi'n joio caneuon addoliad falle? Ydych chi'n meddwl sut maen nhw'n cael eu sgwennu? Wel, mae'n mynd i fynd i seminar bach ar hwnna. Mae fel kind of edrych dan y bonet o sut mae sgwennu can ac yn fwy specific can addoliad. Falle bod diddordeb chi, falle bod chi meddwl sy'n ni'n dwlu gwneud, sy'n ni'n dwlu sgwennu can i addoli Duw, ond dwi ddim yn gwybod sut i ddechrau. Wel, fydd hwnna'n berffaith i chi. Rhoi cwbl o tips. Dim bod fi'n expert na dim byd, dwi'n wedi sgwennu cwbl. Cwbl o tips sut i sgwennu can addoliad. So ni ddim yn mynd i sgwennu can, so peidiwch gadlu hwnna roi chi off. Ddim rhaid chi sgwennu, ond os chi'n meddwl, sy'n ni'n dwlu wneud hwnna, neu diddordeb ydych chi'n gwybod sut mae can yn cael ei sgwennu, dewch draw yn 2 o'r gloch, a byddwn ni'n mynd drwy hwnna dan gilydd. Cwbl o top tips, allwch chi fynd adre wedyn, a sgwennu caneuon addoliad eich hun, falle fyddwch chi yma blwyddyn nesaf wedyn, yn canu caneuon chi'n hydrych na fi. So, dewch draw am 2 o'r gloch, a gweld chi fyna. Diolch. Ffantastig. A ble mae hwnna, Maze? Yn Cilborth, fi'n meddwl, ar ail lawr. Lan loft. Ffantastig. Great. So, fi eisiau bach o audience participation nawr. Chi'n barod? Dwi eisiau gweld a clywed chi. So, ffrindiau o'r gogledd. Dwylo lan, bach o sŵn. Woo! Ffantastig, rhyw lyflu. Ffrindiau o'r de. Ni ti hanner. A ffrindiau tu allan o Gymru. Come on! Croeso mawr i chi gyd. A croeso mawr i'r ddysgwyr.
What's this? Better say this in English. Mae'n translation. There is a translation service and there are headsets in the back. So if you're a learner or if you're struggling a little bit with the Welsh and want a bit more clarity, fel fi ambell waith, fi ar y app geiriaduron ar y ffôn, ond man na headsets i gael. There are headsets to be had. Diwedd y sesiwn yma, ni'n mynd i gael paned lan loft a wedyn nôl lawr fan hyn am grwpiau trafod. A mae yna un grŵp i gael am y ddysgwyr. So, os ydych chi'n moyn bod rhan o'r grŵp na, mae Sarah Morris mynd i arwain y grŵp na, a bydd ni'n cwrdd ar bwys y bwrdd yn y cefn, le o'ch chi wedi pigo lan y headset, iawn? So, dwi eisiau annog y ddysgwyr bore yma, achos dwi'n dysgwr, dysgus i Gymraeg, yn newidus i ysgol pan o'n i'n 1 ar 15, ac oedd ddim hawl dy fi siarad Gymraeg, ond dim ond un gair oedd Gymraeg dy fi ar y pryd. Ac un peth fi'n caru am Llanw yw tafodiaeth. Fi'n caru clywed yr acennau o bob ran o'r glad. Ni wedi cael sgwrs yn barod, bore yma nag yn ei llir, am Llaeth, fel ni'n gweud fan hyn, neu Gaerdydd, Llaeth, neu lan yn y Gogs, Llefrydd. Ac stori bach, pan o'n i yn yr ysgol, fi'n cofio gofyn i ffrindiau, achos fel na dysgus i Gymraeg, gofyn trwy amser, beth mae'r gair hyn yn meddwl, beth mae'r gair na? A fi'n cofio gweud, reit, mae Cymraeg, beth ti'n licio hwn, Meirion, mae Cymraeg, wedys i yn meddwl, Welsh, nag yw e? Odi, wedyn nhw. Wedys i, beth am y gair Cymraeg? Beth mae hwnna'n meddwl? Wedyn nhw, wel, so ni'n cyfarwydd y gair na. Wir, wedyn nhw, so ni'n gwybod beth mae Cymraeg yn meddwl. Ond o'n i feddwl, good job, nes i ddim ofyn beth yw Cymreig, achos mae'n gwannol tod, ie. So, o ran Cymraeg, Cymraeg a Cymreig, diolch i Arwel sy'n cyfieithu bore yma, achos sa'n gwybod sut bydd e wedi cyfieithu Cymraeg, Cymraeg a Cymreig. Da iawn Arwel. Ac tymor bach fel tafodiaeth, beth fi'n hefyd yn caru am Llanw yw bod ni gyd yma yn cynrychioli eglwysi a capeli wahanol iawn, gyda steils wahanol. A i fi, mae fe'n neud Llanw'n rili cyfoethog. A ni ma fel fi'n gweud, steils gwahanol, ond ni'n rhannau gwahanol o igorff nag ni. Bod ni'n caru ein iaith, ac ni'n caru ein cenedl, ac ni'n caru ein eglwysi a capeli, actually, so ni ma am nhw i ni. Ni ma am un reswm ac am un person, sef ein arglwydd, ein Duw, ein ffrind, ein tad nefol, Iesu. Amen? Felly, credu fi wedi cofio popeth? Gwyddïwn. Ein arglwydd, ein tad. Diolch i ti, oherwydd achos ti, yn ni yma bore yma. Achos ti, yn ni'n uno wythnos yma, Dad, i addoli ti. Dyn ni'n hoelio ein llygyd ni arna ti, Dad. Neu di dod nawr ysbryd glân gyda dy bresenoldeb di, Dad. Neu di agosau ato ni wrth i ni'n agosau ato ti. Tad, gad yr enw Iesu bod yn fawr wythnos yma. Helpu ni addoli ti nawr ysbryd glân. Gogoniant ti, Dad. Ni'n caru ti, di'n yn addoli ti. Neu di siarad a pob un o'n i bore yma. Yn dy enw. Amen. Diolch Lydia. Bore da. Pawb di cysgu'n dda neithiwr? Oh, okay. Mixed reviews. Da ni jyst yn mynd i addoli bore yma mewn can, a cyn i ni neu hynna, dwi jyst yn mynd i darllen rhan o'r Beibl. O Rhufeiniaid 11, adnodau 33 i 36. A mae'n deud, mae Duw mor ffantastig. Mae o mor aruthrol o ddoeth, mae'n deall popeth. Mae beth mae'n ei benderfynu y tu hwnt i'n hamgyffred ni, a beth mae'n ei wneud y tu hwnt i'n deall ni. Pwy sy'n gallu honni ei fod yn deall meddwl yr arglwydd? Pwy sydd wedi dod i wybod digon i roi cyngor iddo? Pwy sydd wedi rhoi cymaint i Dduw nes bod Duw a dyled i'w thalu iddo? Na, Duw sydd wedi rhoi popeth i ni. Fe sy'n cynnal y cwbl, ac mae'r cwbl yn bodoli i fwyn e. Fe ydy'r unig un sy'n heiddi ei foli am byth. Amen. So, dyn ni'n mynd i addoli y Duw yma. Dyn ni'n cael masif braint o wneud hynna bore yma. So, os ydych chi eisiau codi, dyn ni'n mynd i ganu anhygoel ras i hwn.
bygodd y beth. Teilwng yw yn o'n gallu law. Teilwng, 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 anhygoel ras yw hwn. Cariad i beth yw hwn. Mi gyfrais di fy lle. Mi gariais di fy nos. A rhaid y fywyd law. I mi gael bod yn rhydd. O, Iesu canaf am bob peth nes di mi. Fy Iesu, waredwr, arglwydd does neb fel ti. Deilwng yn wir, o molian ti, rhyfeddol yw dy gariad cryf. Fy nghysur, fy nghysgod, ti yw fy noddannedd. Popeth sy'n bod o dan yr hod, uned yw addoli. Roeddiwch chi ddiw'r ddaear oll cenwch naw.
Arglwydd, ti uwch ben bob dim. Ti mor anhygoel, a mae jyst yn gymaint o fraint cael dod i addoli chdi bore yma. Arglwydd, ti'n arglwydd ar arglwyddi, ti'n frenin ar fy nhinoedd, ond ti'n ffrind mor ffyddlon. Oedden ni jyst, yn addoli chdi, yn clodfori chdi. genedlaethau yn plygu mewn addoliad I ganu can yr oesoedd nawr i'r oed. Bydd pawb a fi o'n blaen ni a
Bydd pob un a gred yn canu can yr oesoedd nawr i'r oed. Dy enw yw'r uchaf, dy enw yw'r mwyaf, dy enw sydd uwchlaw pob un. Pob orsedd, pob arglwydd, pob safle, pob pŵer, dy enw sydd uwchlaw pob un. Can yr engil yw sanctaidd, can ar creador sanctaidd, dyrchafedig gwynt sanctaidd, sanctaidd bydd barddol. Os gyfais di dy faddau, os feddach i'r bwydi, can a gan am byw am byth i'r oed. Os wyt nawr mewn rhyddid, yn cario enw dy gan o fan am faw am byth i'r oed. Fe gan am byth a dweud amen, can yr engil yw sanctaidd, can ar creador sanctaidd, dyrchafedig gwynt sanctaidd, sanctaidd bydd barddol. Can dy bobl yw sanctaidd, yw'r brenhinoedd gwynt sanctaidd, wedi yn byw yn sanctaidd, sanctaidd bydd barddol. Dy enw yw'r uchaf, dy enw yw'r mwyaf, dy enw sydd uwchlaw pob un. Pob gorsaf, pob gorsaf, pob arglwydd, pob safle, pob pŵer, dy enw sydd uwchlaw pob un. Can yr engil yw sanctaidd, can ar creador sanctaidd, dyrchafedig gwynt sanctaidd, sanctaidd bydd barddol. Can dy bobl yw sanctaidd, yw'r brenhinoedd gwynt sanctaidd, byddi di am byth yn sanctaidd, sanctaidd bydd barddol. Sanctaidd, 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 rwyt ti'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, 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 rwyf am dy weld di. Ti'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, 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 rwyt ti yn sanctaidd, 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 rwyf am dy weld di. Gadewch ni ddatgan hynny eto. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, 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 rwyf am dy weld di.
Sanctae, sanctae, sanctae. Sanctae, sanctae, sanctae. Arglwydd ti'n sanctae, sanctae, sanctae. Rwydd am dy weld di. Sanctae. Sanctae, sanctae, sanctae. Sanctae, sanctae, sanctae. Sanctae, sanctae, sanctae. Rwydd am dy weld di. Can yr engil yw sanctae, can yr creador sanctae, dyrchaeddegwyd sanctae, sanctae bydd bethau. Ie, arglwydd ti mor sanctaidd. Ti tu hwnt i unrhyw beth dyn ni'n gallu dychmygu. Oedden ni jyst yn dod yn hynna'n i chdi bore yma. Yn cael ni yn meddwl neu ni gyd. Achos ti mor werth o dad. Ie. Diolch dad. Amen. Helo, cwni. Okay. Darlleniad heddi o Marc 10. Dechrau yn adnod 32. Marc 10. Dechrau yn adnod 32. Roedden nhw ar ei ffordd i Jerusalem. Roedd Iesu'n cerdded ar y blaen a'r disgyblion yn ei ddilyn, ond wedi syfrdanu ei fod yn mynd yno. Roedd pawb arall oedd yn ei ddilyn yn ofni'n fawr. Aeth Iesu ar 12 disgybl i'r naill ochr eto i ddweud wrthyn nhw beth oedd mynd i ddigwydd iddo. Pan gyrraedden nhw Jerusalem, meddai, byddai i mab y dyn yn cael fy mradychu'r prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith. Bydden nhw'n rhoi dedfryd marwolaeth arni, ac yna fy roi yn hwylo'n Rufeiniaid. Bydd yr eini yn gwneud sbort am fy mhen, yn poeri arna i, yn fy chwipio am lladd. Ond yna, 2 ddiwrnod wedyn, byddai'n dod yn ôl yn fyw. Aeth Iago ac Ioan, meibion Zebedeus, i siarad â Iesu. Athro, dyn ni eisiau gofyn ffafr, medden nhw. Beth gael wneud i chi gyfynodd? Dyma nhw'n ateb. Dyn ni eisiau cael istedd bob ochr i ti pan fydde di'n teyrnasu. Dych chi ddim yn gwybod beth am beth dych chi'n siarad, meddai Iesu. Allwch chi yfed o'r un gwpan chwerw am i, neu gael eich bydyddio ar un bedydd am i. Gallwn, medden nhw. Yna dwedodd Iesu wrthyn nhw, byddwch chi'n yfed o'r un gwpan am i, a chewch eich bydyddio ar un bedydd am i. Ond dim fi sydd i ddweud pwy sy'n cael eistedd bob ochr i mi. Mae'r lleoedd hynny wedi gadw i bwy bynnag mae Duw wedi ei dewis. Pan glywodd y 10 disgybl arall am y peth, roedden nhw'n wyllt gyda Iago a Ioan. Felly dyma Iesu'n ei galw nhw i gyd at ei gilydd a dweud wrthyn nhw, dych chi'n gwybod sut mae'r pwysygion i'r llywodraethu'n cenhedloedd yn ymddwyn? Maen nhw'n wrth ei bodd yn dangos eu hawdurdod ac yn ei lordio dros ei bobl. Ond rhaid i chi fod yn wahanol. Rhaid i'r sawl sydd am arwain ddysgu gwasanaethu. A phwy bynnag sydd am fod yn geffyl blaen, fod yn was i bawb arall. Wnes i ddim disgwyl i bob eraill fy ngwasanaethu i, mai fi ydy mab y dyn. Des i fel gwas i aberthu fy mywyd mwyn talu'r pris i ryddhau llawer o bobl. Dyma nhw'n cyrraedd Jericho. Roedd tyrfa fawr yn dilyn Iesu a'i ddisgyblion allan o'r dref, a dyma nhw'n pasio heibio dyn dall oedd yn cardota ar ochr y ffordd.
Bartimeus oedd enw'r dyn, hynny ydy mab Timeus. Pan deallodd mae Iesu o Nazareth oedd yno, dechreuodd weiddi, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Caid y geg, medda rai o'r bobl wrtho. Ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwch fyth, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Dyma Iesu'n stopio. Dwedwch wrtho fe am dod yma, meddai. Felly, dyma nhw'n galw'r dyn dall. Hei, cod y galon, mae'n galw amdana ti, tyrd. Felly, taflodd y dyn dall ei glogin i ffwrdd, neidio ar ei draed a mynd at Iesu. Dyma Iesu'n gofyn iddo, beth gai wneud i ti? Rabwni, atebodd y dyn dall. Dwi eisiau gallu gweld. Yna dwedodd Iesu, dos. Am y ti credu rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn, roedd y dyn yn gweld, a dilynodd Iesu ar hyd y ffordd. Allai galw lan, please. Y legend, sef Arfon Jones. Pawb i groesawu fe, please. Fi'n gwybod bydd Arfon ddim wedi licio cael ei alw yn legend. Fideo? Ond dyma pham ma fe'n legend, yw e? Just reit o fan. Right, gafi wyddi dros dy chi, Arfon. Felly Iesu, diolch bod ti yma. Diolch Ysbryd Glân am dy bresenoldeb. Diolch i ti am Arfon, dy fab, dy was. Llenwi fe'n ffres nawr Ysbryd Glân, eneinio fe, diolch Iesu. A siarad trwyddo fe. Agor ein calonau ni, ac ein clustia ni, ac ein llyged ni. I clywed a gweld beth ti eisiau gweud a dangos i ni bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Wel wir, Ffrwd Llanw. Wrth y modd yn cael bod yma hefo chi, ond mae rhaid i mi gyfadde, dwi'n teimlo'r cyfrifoldeb y bore yma o rannu hefo chi efo'r gair. Ond eisiau diolch i'r pwyllgor am y gwahoddiad i wneud hynny. Mae o'n fraint aruthrol. Dwi eisiau diolch i adlais gyntaf am yn harwen i mewn addoliad. Gwefreiddiol, diolch Cadi a Meilir a'r lleill i gyd. Dwi'n teimlo bod yr arglwydd di rhoi gair i mi. Ydy'n bryd i ni gael ail albwm gynnyn nhw? Come on! Dwi'n argoeddedig bod ne fwy i ddod. Ac wrach bod ne rei ohonoch chi sydd fynd i wrando ar Meilir pnawn ma di o ia, yn sôn am gyfansoddi caneuon addoli newydd. Mae gynnon ni angen mwy. Dwi'n mynd i sticio at y nodiadau gystal y gymedra i bore yma, cos dwi'n enwog am fwydro. Dwi'n enwog am fynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Felly dwi'n mynd i drio cadw o fewn yn amser. Ddeu gwir, na i roed yn cloc ymlaen y fama. Fel bod fi'n gwybod beth dwi'n neud. Ges i'r pwnc i siarad arno fo, cwrdd ar Iesu byw. Ac fes i am oes yn trio penderfynu be'n union o'n i'n mynd i wneud. Peth cyntaf oedd i'n meddwl i oedd meddwl am y disgyblion ac am y gwragedd ar ei gyfarfod Iesu ar ôl iddo fo atgyfodi. Meddwl baswn i'n sticio at hynny. Ond wedyn ar y Duw yn arwen i feddwl, wel, mi oedd Iesu yn fyw ar y ddaear yma ddario gyfarfod llwyth o bobl. A mi nes i restr lawn o bawb oedd wedi cyfarfod yn yr Efengylau i gyd. Ac o'n i'n meddwl na fydd y bregeth yr un hir o saith rhw'r hyn ei gyd. Ond yr hyn ges i'n argyhoeddi i wneud yn y diwedd oedd meddwl amdano chi ac amdano i'n hun. Pa wahaniaeth mae cwrdd a Iesu wedi wneud i'ch bywyd chi? Y peryg ydy, chi'n gwybod, bod pobl eraill
yn edrych arno ni'n dod i Llanw ac yn meddwl o criw o bobl wedi cael crefydd ydyn nhw. Bobl sydd yn licio canu caneuon ac yn y blaen. So ni'n gofyn i chi, pam de chi wedi dod i Llanw? Be fydda'ch ateb chi? Wrach bod chi wedi dod am rest. Mae hynny'n iawn. O Jos yn deud bod o wedi dod yn ddisgwylgar. Dwi'n licio'r gair yna. De chi yn ddisgwylgar? Nid i glywed be dwi'n neu neb arall ni ddeud, ond ddisgwylgar i Dduw siarad efo chi. Dyna di'r pwynt yn y pen draw, ynddo, bod gyda ni eisiau clywed be mae Duw yn ei ddweud wrthon ni. Wyt ti eisiau clywed y bore yma be mae Duw yn ei ddweud wrth yr eglwysi? Gyda llaw, dwi wedi cael sbectol newydd. Special ar gyfer Llanw. Pint yn Poundland. Wrach bod chi wedi dod yma oherwydd bod chi'n meddwl bod Duw yn mynd i'ch bendithio chi. A mae hynny'n iawn, oherwydd mae Duw yn Dduw sydd isio'n bendithio ni. O'n i'n meddwl am Abraham yn cael ei alw yn Genesis. Ac cadwch mi jyst darllen yr adnodau yma i chi ar ddechrau'r 12fed bennod o Genesis. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n i ddangos i ti. Byddai nhw'n wneud di yn genedl fawr, a gwrandwch rwan, ac yn dy fendithio di. Byddai'n enwog, dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio y rhai sydd yn dy fendithio, ac yn melltithio unrhyw un sydd yn dy fychanu di. Sorry. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Y gair Hebraeg tu ôl i'r gair bendith y fanne ydy barak. Dwi'n cofio, di'r Rhiannon yma bore yma. Ydy'r Rhiannon yn byw yn Beraka. Ac ystyr lle'r bendith barak. Dych chi eisiau i Dduw eich bendithio chi y bore yma? Mae holl drefn a chybiaeth yn dweud fod Duw yn Dduw sydd yn gwahodd ni i ddod ato fo i gael yn bendithio. Mae'n iawn i ni fynd o yma, gobeithio yn dweud bod wedi bod yn dda i ni fod hefo'n gilydd yma. Ond gyda eisiau chi sylwi ar un peth yn yr adnodau yna, nid yn unig bod Duw yn galw ni at yn gilydd am i fod o isio'n bendithio ni, ond mae Duw yn dweud i fod o isio i ni fod yn fendith i bobl eraill. A dyna'r her dwi'n ei deimlo. Oherwydd yn bod ni mewn peryg weithiau o ddiolch fel Cristnogion am yr hyn mae Duw wedi wneud yn ein bywydau ni, ac anghofio'r alwad, y comisiwn mae o wedi roed i ni i fynd allan i fendithio pobl eraill hefo'r newyddion da. Taswn i'n gofyn i chi sut mae'ch perthynas chi hefo Duw y bore yma. Be fydda'ch ateb chi? Be fydda'ch chi'n dweud? Sut mae'ch bywyd ysbrydol chi? Wy'n cofio pan o'n i'n y coleg, mi roedd o'n beth pwysig iawn i fod yn sownd yn ddiwynyddol. Chi'n gwybod? Bo' ni wedi dallt pethau. Ac mi roedd elfen o drio profi i bobl eraill eich bod chi'n sownd, yn y ffordd ydych chi'n siarad, yn yr iaith ydych chi'n ei ddefnyddio, yn y cyfarfodydd ydych chi'n mynd iddyn nhw, yn eich ffyddlondeb i gynadleddau rhywbeth felly. A'i dyna mae Duw wir isio gynno ni. Wrth gwrs, mae o'n yn bendithio ni pan dyn ni'n dod at yn gilydd fel yma. Ond dwi'n meddwl bod ne fwy. Mae'n siŵr bod ne rhai yma bore yma falle sydd ddim yn gallu dweud i bod nhw wedi cwrdd ar Iesu byw. Ymhrofiad i oedd ges i magu mewn capel yn Ffrwd Clwyd. Ac o'n i'n gwybod bob peth am Iesu, o'n i'n pasio'r aroliadau ysgol Sul i gyd. Chi'n gwybod? 100 out of 100. Marciau llawn ac yn y blaen. O'n i'n gwybod amdano fo, ond o'n i ddim yn ei nabod o. A wrach bod chi'n eistedd yma ac yn meddwl, dwi'n gwybod am Iesu, ond busnes ma, sut mae dod i'w nabod o?
Wrach bod eraill ohonoch chi sydd yn gallu dweud eich bod chi wedi cael profiadau rhyfeddol. Ges i brofiadau ar hyd y blynyddoedd. Mae Duw wedi dod ac wedi gwneud pethau rhyfeddol yn ynghalon i mewn gwahanol amgylchiadau. Ond dwi'n gwybod am adegau hefyd pan mae y cwbl wedi oeri. Pan mae rhywbeth ar goll, wrach bod chi felly wedi cael profiadau mawr yn y gorffennol, ond rhywsut mae pethau wedi mynd i rut. Dych chi jyst yn cario ymlaen. Wrach bod chi'n felly erach bod chi'n dal yn weithgar yn eich eglwys ac yn y blaen. Eraill falle wedi bod trwy brofiadau bys y well gynnyn nhw i anghofio. Profiadau bys chi licio i claddu, i gwadu hyd yn oed. Pethau oeddech chi wedi caniatau i ddigwydd, ddyle ddim bod wedi digwydd, pethau dych chi wedi ddweud, ddyle ddim bod wedi cael ei dweud ac yn y blaen. A falle weithiau bod y pethau yn eich piwsio chi. A dych chi'n siŵr os di Duw wedi'ch rhyddhau chi. O gai ddeud wrthoch chi bore yma, mae Duw isio rhyddhau chi. A dim ond i chi geisio heddiw, mi wneithoch rhyddhau chi o beth bynnag sydd yn eich dal chi nôl. Tybed os di'r rhai yn meddwl y bore yma? Wel, dwi wedi cyrraedd. Dwi'n nabod yr Iesu byw, dwi wedi gyfarfod o. Felly dwi'n oce, dwi'n mynd i'r nefoedd. Ond mae Duw isio newid bywydau pobl eraill. Dwi'n aml iawn pan dwi'n pregethu'n sôn am y ffaith bod ni'n gallu pwyntio at anghenion pobl eraill ac anghofio bod gynnon ni 3 bys yn pwyntio nôl at o'n i'n hunain. Be mae Duw isio wneud yn eich bywyd chi y bore yma? Dyna di'r cwestiwn. Be mae Duw isio wneud hefo chi? Lle dech chi arni? Gadwch ni fod yn benderfynol o agor yn calonnau i Dduw. Gadael iddo fo wneud rhywbeth newydd yno ni. Ges i brofiad y bore yma, des i'r stafell weddi, ac o'n i'n teimlo bod Duw yn y peth cyntaf ar ei daro'n llygaid ydy cadarnhau be dwi fod i rannu efo chi bore yma. Ewch i'r stafell weddi ne. Mae wedi cael ei pharatoi, mae'n hyfryd, mae'n bethau ne i'ch herio chi. Beth am i chi fod yn benderfynol y 3 diwrnod yma o agor eich calonnau i Dduw, a falle wneud hynny trwy rannu efo rhywun arall dych chi'n ymddiried yn nhw. Neu trwy fynd at y gornel weddi y fancw. Chi'n bod, dyn ni weithiau wrth drio creu rhyw ddelwedd ohono ni'n hunain o blaen pobl eraill. Dyn ni'n cuddio lot o bethau sydd yn brifo tu mewn. Pethau mae Duw isio ni ddelio hefo nhw. Ac yn aml iawn, dyn ni'n delio hefo nhw trwy fod yn agored, trwy ddeud dyma lle dwi. Un peth dwi'n ei gasau ydy celwydd a thwyll. Dwi wedi trio, dwi'n gwybod os dwi wedi llwyddo, dysgu'r plant ar hyd y blynyddoedd bod eisiau deud y gwir bob amser. Mae Duw isio ni dweud y gwir. A mae dweud a rhannu fo rywun arall yn ffordd wych o wneud hynny. Mae yna gymaint o duedd yno ni, chi'n bod i gadw pethau'n breifat. Ond mae Duw wedi rhoi cymdeithas yr eglwys i ni. Mae wedi rhoi yn gilydd i ni. Wyt ti yn teimlo bore yma gallu di fod yn onest o flaen Duw ac yn onest efo rhywun arall. Yn onest efo un o'r tîm gweddi. Just mynd a delio efo'r peth. Gadael i Dduw ddefnyddio'r person arall neu i dyfendithio di. Mae Duw yn gallu delio efo'r peth yma. Gyda llaw, ar ôl y baned, dwi'n siŵr bod chi'n edrych ymlaen at y baned, ar ôl y baned, fel oedd Lydia'n deud, mae yna grwpiau trafod. Faswn i licio'ch annog chi i ddod i'r grwpiau trafod yma. Ac mod dwi wedi rhoi 2 gwestiwn ac 1 cyfle i weddio bob bore. Fydd yna gwestiynau yna. Llwch chi drafod beth bynnag dych chi isio. Reit? Just rhannwch hefo pobl eraill. Ond dewch i fod yn rhan o'r grwpiau trafod yna. Nawr, dwi wedi dewis yr adran yma o Marc.
oherwydd oedd Duw wedi rhoi ar ynghalon ni. Mae un o broblemau yn heglwysi ni a'n capelu ni a ni yn rhy aml ydy yn bod ni o hyd yn meddwl amdano ni'n hunain. Yn bod ni'n meddwl, be all Duw i wneud i mi? Be all Duw i wneud i mi? Cadwch mi jyst dynnu sylw chi at un peth llenyddol cyn i mi edrych yn fanylach ar yr hanes. Oedden ni'n dechrau yn adnod 32. Roedden nhw ar ei ffordd i Jerusalem ac roedd Iesu'n cerdded ar y blaen. Ac ar ddiwedd y darlleniad, dywedodd Iesu, dos am i ti gredu rwyt wedi deichau, yn sydyn roedd y dyn yn gweld a dilynodd Iesu ar hyd y ffordd. Mae o'r un fath â inverted commas, os liciwch chi, rhyw farc ar ddechrau a diwedd, rhywbeth sydd wedi fod i fynd hefo'i gilydd i ddysgu gwers i ni, y ddau gyfeiriad neu at y ffordd. Ac os ydych chi eisiau testyn gynnau, y testyn ydy, adnod 38, 36, mae'n drwg gynnau, be ga i ei wneud i chi? Geiriau Iesu Grist wrth Iago a Ioan. Ac yn adnod 51, yr hanes am Bartimeus, mae o'n dweud eto, be ga i ei wneud i ti? Nawr, ar ddechrau'r hanes, mi roedd Iesu newydd fod yn dweud wrth y disgyblion, unwaith eto, beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Yr achos llys dwbl o flaen y Sanhedrin ac o flaen yr Rhufeiniaid, cael ei gamdrin i ddienyddio a wedyn atgyfodi. Oedd wedi dweud wrthyn nhw. Mae Efengil Marc yn nodedig oherwydd ym mhennod 8, 9 a 10 mae o'n gwneud hynny. Yn yr 8fed bennod mae o i fyny yn Cesarea Philippi, sydd bellach yn rhan o Syria, dwi'n credu, rhyw 10 milltir ar 20 i'r gogledd o Lyn Galilea. Reit i fyny yn y gogledd. Oedd Pedr newydd i gyffesio yn Fesia. Ac mae Iesu Grist yn mynd ymlaen yn fanno. Sech chi'n edrych ar yr hanes, dwi'n meddwl bod i ar hon gynnau. Mae fyny'n barod, diolch Rhys. Neu pwy bynnag sydd yn gwneud. Mae fyny'n barod. Mae o'n dweud beth sydd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Ond dydy'r disgyblion, os ydych chi'n darllen ymlaen, ddim yn deall. Mae o'n dweud eto, ychydig yn ddiweddarach, pan mae o wedi cyrraedd i lawr i Galilea. Mae o'n mynd trwy y cwbl sydd yn mynd i ddigwydd iddo fo, sut mae o'n mynd i gael ei drin ac yn y blaen. Ac unwaith eto, dydyn nhw ddim yn deall. Yn ôl yn yr 8fed bennod, mi wna i ddarllen yr adnodau yma, adnodau 34, mae Iesu Grist yn mynd ymlaen i ddweud fel yma, galwodd y dyrfa ato gyda'i ddisgyblion a dwedodd wrthyn nhw, rhaid i bwy bynnag sydd yn fy nilyn i stopio rhoi nhw eu hunain gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunain dros eraill a cherdded yr un llwybr am i. Chi'n gweld y thema neu o ffordd eto, o ddilyn Iesu Grist. Ac yn Galilea rhy fath, dyn ni'n darllen yn adnod 32 yn 9fed bennod, bod gen y disgyblion i'm syniad am be oedd o'n sôn. Yn adnod, gallwch ni weld, 33 ymlaen, dyn ni'n darllen fel yma. Dyma nhw'n cyrraedd Capernaum pan oedd y lle roedden nhw'n aros, gofynodd Iesu'r disgyblion, am beth oeddech chi'n dadle ar y ffordd? Naeth neb ateb, roedden nhw wedi bod yn dadle pwy oedd y pwysica. Chwyddoch chi beth i'r gair yn yr oed gyfanne? Megale, mega. Pwy di'r pwysica? Eisteddodd Iesu lawr ac alw'r 12 disgybl ato, ac meddai wrthyn nhw, rhaid i'r sawl sydd am fod yn geffyl blaen, ddysgu mynd i'r cefn a gwasanaethu pawb arall. Ac osododd
blentyn bach yn y canol o'i blaenau. Cododd y plentyn yn ei freichiau a dweud wrthyn nhw, mae pwy bynnag sy'n rhoi croeso i blentyn bach fel yma am ei bod yn perthyn i mi, yn rhoi croeso i mi. Chi'n gweld be oedd Iesu Grist yn ei ddysgu iddyn nhw? A dyma ni rwan yn y ddegfed benod mae'n ddrwg gynnau, yr un peth yn digwydd eto. Iago a Ioan eisiau bod ar y cabinet pan mae Iesu Grist yn llywodraethu. Gweld ei hunain yn eistedd un bob ochr iddo fo. A wyddoch chi, mae rhyw, dwi'n gwybod, rhyw elfen o hiwmor bron, lle alw fo'n hiwmor, dwi'n gwybod, yn y geiriau eistedd ar y dde a'r chwith, oherwydd dim ond yn un lle arall mae'r geiriau yn ymddangos pan mae Iesu Grist ar y groes a mae o'n cyfeirio at ddau naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo fo. Mae Iesu Grist yn mynd ymlaen i herio nhw ac yn gofyn iddyn nhw, ydych chi'n mynd i fedru yfed o'r cwpan? Neu cael y bedydd dwi'n mynd i fynd trwyddo fo. Oedd y cwpan yma yn cyfeirio at gwpan i ddioddefaint o. Dyn ni'n gwybod hynny. Hwn yw y cwpan, y cyfamod newydd. Ac yn ngardd Getsemane hefyd yn dod, mi ddario ddeud, cymer y cwpan hwn oddi wrthyf. Cwpan chwerw yma lle oddi wrthau. Felly, dyn ni'n gwybod hynny, ond mi roedd y bedydd hefyd yn cyfeirio at i farwolaeth o. Mae bedydd, mae'n rhaid i mi fy medyddio a fo, medde fo yn Lug 12 benod. A mae ymateb Iago a Ioan yn rhyfeddol, oce. A mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw, mi fyddwch chi yn yfed y cwpan. Mi fyddwch chi'n mynd trwy'r profiad o'r bedydd. Ydy'r drydydd adnod o'r... Gallwn ni weld, dwi'n gadael y gwaith yma i... Dwi'n yn gweithio? Dwi ar goll wan. Pa un sy'n gynno ni? Nawfed adnod o'r drydydd benod ar 10. Oedd Iesu Grist wedi dweud dro ar ôl tro. Ond wyddoch chi, mae'r adnodau yma'n rhywbeth ni ddim yn rhyw gyfarwydd iawn â nhw. Pam? Pam? Wyddoch chi bod mwyafrif Cristnogion yn byd ni heddiw yn dioddau oherwydd ei ffydd? O'n i falch o fynd i'r cwrgweddi y bore yma a mynd rownd y gwahanol stations ac o'n un station oedden ni'n gorfod mynd iddo fo oedd yn dweud am yr holl wledydd lle mae Cristnogion yn cael ei poenydio, yn cael ei herlyd ac yn cael ei lladd am ei bod nhw'n dilyn Iesu Grist. Ond mae Iesu Grist yn dweud yn glir wrth Iago a Ioan, mi byddwch chi'n dioddau a dyna ddigwyddodd iddyn nhw. A wedyn, dyn ni darllen y disgyblion eraill yn gwylltio, ac oedd rhywun ddim yn gwylltio oherwydd bod nhw'n meddwl bod Iesu Grist Iago a Ioan wedi dweud y peth wrong. Oedden nhw'n gwylltio oherwydd bod nhw efo'r un agwedd. Bod nhw hefyd yn gweld pethau y ffordd anghywir. Ddim yn wyllt am bod Iago a Ioan yn anghywir. Oedd Iesu Grist wedyn yn ei galw nhw at ei gilydd ac yn dangos iddyn nhw fod ne wahaniaeth mawr rhwng ffordd y byd a ffordd y deyrnas. A mae ymateb Iesu Grist yn adnod 42 yn hatgoffa fi o eiriau Samuel yn yr Hen Testament. Chi'n cofio Samuel a bobl yn dod ato fo ac yn dweud wrtho fo bod gennyn nhw isio brenin. A be di'r geiriau nesaf? Da ni isio brenin yr un fath ar holl genhedloedd. Da ni isio bod yr un fath ar genhedloedd eraill. A mae Samuel yn torri galon ac mae'n dweud, ydych chi'n gwybod sut fydd y brenin fyddwch chi'n ei gael? Mi fydd eich bechgyn chi i gyd yn cael ei galw i fynd i'r fyddin ac i fynd i'r ryfel. Mi fydd eich merched chi'n cael ei galw i weini yn y palas ac yn y blaen. Dych chi ddim isio bod
rhy fath ar cenedloedd eraill. Mae'n rhyfeddol bod Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu iddyn nhw gael brenin. Oedd y cyntaf ddim yn arbennig o lwyddiannus, mi ddath Dafydd wedyn, oedd yn adlewyrchu rhywbeth o sut un fydde Mesia ei fod o hefo gwendider rhyfeddol hefyd. Ond darllenwch wedyn trwy holl hanes y brenhinoedd, a beth ydych chi'n gweld? Trasiedi ar ôl, trasiedi ar ôl, trasiedi. A Duw yn galw dynion cyffredin i'w herio nhw, y proffwydi. Ac yn dweud wrthyn nhw i bod nhw yn anghywir, i bod nhw'n gwneud y peth anghywir. A mae yna rhywbeth tebyg yn fama. Iesu Grist yn dysgu i'r disgyblion y gwahaniaeth rhwng ffordd y byd a ffordd y deyrnas. A ffordd y deyrnas ydy y ffordd ddidrais. Peidio i lordio hi dros bobl eraill, ond gwasanaethu pobl eraill. Diodde, cerdded yr un llwybr a Iesu Grist. Codi croes. Be mae Iesu Grist yn ei wneud yn fama ydy beirniadu y sefydliad. Beirniadu yr hufiniad, yr union bobl oedd yn mynd i'w groeshoelio fo. Mae yna eiriau miniog iawn yn y ddegfed bennod adnod 42, sy'n ni'n cael yr adnod yn ei fyny. Chi'n gwybod, be oedd o'n sôn yn fama am yr llywodraethwyr, y cyfeithiad gorau, cyfeithiad Saesneg gorau dwi wedi ffindio ydy so-called leaders. O'n i'n gallu cyfieithu hwnna, o'n i'n cael yn hemtio i roi so-called yn Gymraeg i ddweud y gwir. So-called leaders, ynde. Trio dal ystyr y peth efo'r gair pwysigion ydw i. Y bobl yna sydd yn meddwl i bod nhw'n rhywun arbennig. Trio dal beth sydd tu ôl i'r gair doceo yma. Pobl sy'n tybio i bod nhw'n rhywun dydyn nhw ddim. A wedyn y gair lordio, categoreo. Y syniad fod arweinyddiaeth yn golygu awdurdodi ar bobl eraill, gormesu pobl. Se ni'n mynd ymlaen da ni yn y sleidiau nesaf, lle da ni? Dwi'n colli trac ar y sleids yma, ddegfed bennod, adnod 42, ia. Maen nhw wrth ei bodd yn dangos ei hawdurdod ac yn ei lordio hi. A wedyn, ydych chi'n gweld yr hanes yna, y geiriau yna o hanes Meibion Sgefa. Dyma'r dyn oedd ar ysbryd drwg ynddo. Dwi'n gallu weld o fan ewan. Yn ymosod arnyn nhw ac yn rhoi'r fath gweir iddyn nhw. Yr un gair groeg a'r gair lordio yma. Yn rhoi y fath gweir iddyn nhw i gyd nes iddyn nhw redeg allan o'r tŷ yn noeth ac yn gweudu. A wedyn eto yn cyntaf Pedr, pidiwch a'i lordio hi. Pidiwch a'i lordio hi. Yr gair yn Beibl Cymraeg Newydd ydy pidiwch tra ar glwyddiaethu. Gweld eich hunain yn rhywun sydd yn rheoli. A'r peth nesaf mae Iesu Grist yn ei ddweud ydy rhaid i chi fod yn wahanol. Rhaid i chi fod yn wahanol. Fe allech chi ddarllen elfen sarcastig yn fama. O'n i'n cael yn hemtio i'w gyfieithu fel yma, ond dim fel yna mae pethau efo chi, wrth gwrs. Chi'n glywed o? Pidiwch a'i lordio hi. A wedyn mae'n mynd ymlaen yn y ddwy adnod nesaf, adnod 43 a 44, i ddefnyddio dau air groeg pwysig, diakonos, gwasanaethu, a dwlos. Gwas sydd gynnau yn Beibl.net yn fama, ond ceithwas ydy ystyr y gair. Reit? Gwasanaethu a bod yn geithwas. Fel yna, den ni fod. A wedyn, y nes ymlaen, mae o'n dweud bod Iesu Grist ei hun wedi dod i aberthu fy mywyd mwyn talu'r pris i ryddhau llawer o bobl. Y gair lwtron sydd yn golygu pridwerth, ransom, ynde.
gollwn pobl yn rhydd, gollwn caethweision yn rhydd. Mae'r gair cyntaf am wasanaethu yn fanne, diaconia, yn air diddorol yn Marc oherwydd mae o'n ymddangos reit ar ddechrau Marc a reit ar y diwedd. A dwi'n mynd ar gefn yn hobi hos yn fama. Mae o'n cael ei ddefnyddio gyntaf pan dyn ni'n clywed yr hanes am Iesu Grist yn iachau mam yng nghyfraith Pedr. Right? Ac ar ôl iddo fo iachau hi, mae hi'n codi ac yn gwneud bwyd i Iesu Grist, yn gweini arno fo. Ac ar y diwedd, mi rydyn ni'n cael hanes o gwragedd wrth y groes. Yr rhai oedd wedi bod yn dilyn ac yn darparu ar gyfer diaconia, yn gwasanaethu. A mae Iesu Grist yn dweud na dyma ma sy'n gyno fo isio. Dwi'n newid cofio ma'r gair yn ymddangos unwaith yn gynharach yn Efengil Marc pan oedd Iesu Grist yn cael ei demtio yn yr anialwch a mae'r angylion yn dod ac yn gweini arno fo. Ond fel arall, y gweini mam yng nghyfraith Pedr ac ar y diwedd y gwragedd oedd wedi bod yn darparu ar gyfer Iesu Grist a'r disgyblion. A dyna'r math o bobl mae Iesu Grist isio. Pobl sydd yn gwasanaethu eraill. Mi roedd Iago a Iwan isio statws. Mi roedd gynnyn nhw isio bod yn bwysig os liciwch chi. O gynnyn nhw isio grym yn gweld arweinyddiaeth wrach fel grym a statws. Ond oedd Iesu Grist yn dweud na, mae gynnai isio chi fod fel y merched yma. Yn gwasanaethu. Yn gwasanaethu. Wedyn beth am hanes Bartimeus? Sgynna i'n syniad, a mi watcho yn amser, dwi'n iawn. Beth am hanes Bartimeus? Roedd Iesu fo tyrfa enfawr yn ei ddilyn o, ac mi roedd o ar ei ffordd allan o Jericho i gyfeiriad Jerusalem. Gyda llaw, os newch chi gymharu y ddau hanes am iachau y dyn dall yn Jericho. Mae Marc yn dweud i fod o ar ei ffordd allan o Jericho. Mae Luc yn dweud i fod o ar ei ffordd mewn i Jericho. Mae pobl wedi gwneud peth mawr o hyn. Ond mae'r esbonwyr yn dweud na'r esboniad syml ydy. Mi ro gynnoch chi'r hen Jericho, yr hen ddinas, a mi ro gynnoch chi'r ddinas newydd oedd wedi adeiladu gan yr Hifiniaid. Ac mae un yn cyfeirio ato fo yn dod allan o'r hen ddinas, a'r llall yn cyfeirio ato fo yn mynd i mewn i'r ddinas newydd, chi'n gweld di? Ac mi roedden nhw yn mynd trwy'r ar hyd y ffordd yma oherwydd i bod nhw ar ei ffordd i Jerusalem. Oedd Iesu Grist fel dydes i wedi dod o Syria yn y gogledd, 10 milltir ar 20 i'r gogledd o Lyn Galilea, wedi dod i lawr i Galilea, a rwan oedd wedi mynd lawr hefo'r Iorddonen i Jericho ac yn mynd i groesi draw i Jerusalem. Lle oedd yn le, os oedd hon yn ffordd y Pererinion, lle oedd yn le delfrydol i bobl Gardota. Wel, ar ochr y ffordd yna, ynde. A dyna lle roedd Bartimeus, a'r dyrfa mawr yma yn dilyn Iesu Grist. A mae Bartimeus yn clywed fod Iesu Grist yn dod heibio, a mae o'n dechrau gweiddi. Diolch i ti am weiddi, Lydia. Yn dechrau gweiddi ar Iesu Grist, ar fab Dafydd, i drigarhau wrtho fo. Gyda llaw, y gair Bartimeus, mab Timeus, dyn nhw'n siŵr iawn beth ydy'r ystyr. Ond maen nhw yn dweud y gallai fo olygu mab bydreddi. Mab bydreddi, mab yr aflan. Ac mae gwedd pobl at Bartimeus yn adlewyrchu hynny'n dydyn. Cael y geg! Rwt, ti dda'n byd. Yn ydy, da ni yn dilyn Iesu Grist. Sgynno fo'n diddordeb yna ti. Chi'n glywed o? Mab bydreddi, mab yr aflan. Ond mae Iesu Grist yn wahanol, mae Iesu Grist yn ei alw fo. A gyda llaw, mae'r rhaid i mi ddeud hyn. Plis, wrth ddarllen y Beibl, gadwch i ni sylwi gymaint o sôn sydd yn yr ysgrythur am bobl dlawd, anghenion pobl dlawd, am weddwon, am ffoaduried,
am bobl sydd ar y cyrion, pobl ma sydd yn cael ei gwrthod, yn cael ei sarhau, yn cael ei dirmygu gan bobl eraill. Den ni yn cael yn galw i wasanaethu y tlawd a'r anghennus yn yn byd ni. Diolch yn golygu bod ni'n diastyru pobl bwysig, y pobl gyfoethog, oedd Iesu Grist ei hun ddim yn gwneud hynny. Mae angen pawb yr un fath. Ond, mae yna ffordd o symud o ffordd y byd i ffordd y deyrnas. A dyna oedd Iesu Grist eisiau weld yn digwydd y mywydau pawb. Oedd cais Bartimeus mor wahanol i gais Iago a Ioan. Disgyblion yn edrych am statws a breintiau, a Bartimeus jyst isio cael gweld. Jyst yn cyfadde ei angen. A sylwch oedd Iesu Grist ddim yn gallu rhoi y cyntaf. Pam? Oherwydd oedd yr agwedd yna'n groes i ysbryd yr Efengil. Oedd agwedd Iago a Ioan yn groes i ysbryd yr Efengil. Mae'n rhywbeth, da ni wedi gwneud lot o'r hanes am Pedr, Iesu Grist yn dweud wrth Pedr, syth ar ôl i gyffes o, dos o'm golwg i Satan. Ynde? O mae'n elfen o hynny yn fama hefo Iago a Ioan. Di chael un hollol rong. Dwi bron yn teimlo Iesu Grist yn ochneidio chi'n bod eto. Dwi wedi deitho chi dro ar ôl tro beth sy'n mynd i ddigwydd. A dych chi ddim wedi dallt. Dwi'n gobeithio bod neb yma bore yma sydd hefo'r ysbryd a'i fyraifd. Chi'n bod? Dwi'n iawn. Dwi wedi dallt i. Pobl eraill sydd angen cael ei newid, nid fi. Mae'n lle fi efo Iesu'n saff. Sut mae pobl eraill yn edrych arna ti wedyn. Y busnes crefyddol yma di'r gair sydd yn yngal i. Dyn nhw'n edrych arnoch chi ac yn meddwl eich bod chi'n bobl grefyddol. Fi'n cofio pan o'n i yn y coleg, rhywun yn dweud amdana i o Arfon i Arfon, dim rhegu, dim meddwi, dim rhyw. A dyna cwbl oeddwn i weld. Dim rhegu, dim meddwi, dim rhyw. Mae Iesu Grist yn galw ni i ddangos ffordd wahanol o dduw. Nid just ffordd Phariseaidd hefo dim rhegu, dim rhyw ac yn y blaen, ond gwerthoedd gwahanol i'r byd. Chi'n gwybod, mae'n ffordd y byd a mae'n ffordd y deyrnas. Mae'n ddyn dwi'n ei ddilyn ar y cyfryngau cymdeithasol yma, o'r enw Mati Solomon. Dwi'n meddwl na Gwyl Jeffs ar hyd yn un sylw fi atafod i Gwyl yma bore yma, dwi'n siŵr. Gwyl ar hyd yn un sylw atafod gynta. Werth i chi weld i podcasts o. Bima ynde, Bima podcast. Werth gwrando anyn nhw. A mae Marty Solomon yn dweud trwy'r Beibl, mae gynnwch chi'r gwahaniaeth yma rhwng ymerodres, empire, rhwng ymerodres a shalom. Shalom. Nawr, na i sôn mwy yn ystod y deudddydd yma am y gair shalom. Mae o'n golygu mwy na heddwch. Mae o'n golygu lot mwy na heddwch. Mae o'n golygu y stad yna lle mae bob peth yn gyflawn, lle mae bob peth yn berffaith, lle mae bob peth yn iawn, lle roedd pethau yn wrong o'r blaen. Felly mae gennych chi'r gwahaniaeth rhwng empire, rhwng ymerodres a shalom. Mae gennych chi'r gwahaniaeth rhwng ffordd rhifen o ddelio hefo pethau a ffordd Iesu, sef gwasanaethu, golchi traed, hunan aberth.
dwi wedi methu ffindio pwy ddwedodd hyn, ond dwi'n cofio darllen yn rhywle, rhywun wedi dweud fel yma, mae yna ddwy ffordd o wthio Duw allan o'ch bywydau. Ffordd gyntaf di crefydda, yr ail ydi gwrthryfela. Meddyliwch, crefydda a gwrthryfela. Den ni Gristnogion yn hawdd iawn yn llithro i fodloni ar grefydda. Troi'r Efengil yn fformiwlau. Troi'r Efengil yn fformiwlau. Chi'n bod, llwn ni fod digon didwyll ar un ystyr. Mynd i'r capel, mynd i astudiaethau Biblaidd, mynd i gyrdde gweddi, mynd i llanw. Pethau mae Cristnogion yn ei wneud. Allan crefydda ni fod yn efengylaidd iawn. Falle'n draddodiadol, falle'n ddiwiog, falle'n yn hen ffasiwn, falle yn gywir iawn ac yn y blaen. Ond dwi eisiau dweud hyn. Os anghofiwch i bob peth arall ydes i bore yma, cofiwch hyn. Crefydda ydi o, os nad ydych bywydau chi a'ch gwerthoedd chi yn adlewyrchu gwerthoedd Iesu Grist. Neu gadwch mi roed o mewn ffordd wahanol. Crefydda ydi o, os ydych bywydau chi yn adlewyrchu gwerthoedd y merodraeth, gwerthoedd y byd. Yng nghwmni'n gilydd, y peryg ydy i ni ffocysu o hyd ar y ddelwedd den ni roed i'n gilydd ohono ni'n hunain. Sut mae pobl yn gweld ni yn bwysicach na be mae Duw isio? Di hynny wir amdano chi? Mae o di bod wir amdano i, llai ddeud yn onest. Rhei eisiau gweld eu hunain fel pobl efengylaidd, gwneud yn siŵr bod yr ddiwinyddiaeth i gyd yn iawn. Rhei eisiau gweld eu hunain fel pobl Galfinaidd. Calvin ydy'r boi. Cyn belled bod ni'n credu bob peth mae Calvin yn ei ddweud, fydd bob peth yn iawn. Rhei eraill eisiau gweld eu hunain fel pobl yr ysbryd. Pobl sydd yn cael geiriau oddi wrth Dduw ac yn gweld gwirthiau'n digwydd ac yn y blaen. Chi'n gwybod, y ddelwedd yma den ni'n rhoi ohono ni'n hunain rhy aml. Rhei eraill yn dweud o addoliad go iawn ydy'r peth pwysig. Cael adlais i arwen yr addoliad a mi fydd Cymru yn ei lle wedyn. A dwi eisiau gofyn y cwestiwn, beth ydy addoliad go iawn? Ydy ges i fendith aruthrol yn yr addoliad bore yma. Ond ydy'r addoliad yna ddim ond yn ystyrlon os ydy'n mywyd i'n addoliad. Os ydy'n mywyd i'n addoliad. Os ydw i wedi rhoi yn hun ar allor Duw. Dydy defodau crefyddol, diolch bwys pa mor efengylaidd ydyn nhw, diolch bwys pa mor garismataidd ydyn nhw, diolch bwys pa mor gywir ydyn nhw, dydyn nhw ddim yn addoliad os nad ydy o'n tarddu o galon sydd yn addoli Duw ac mewn perthynas â Duw o ddydd i ddydd. Dwi'n yn gwybod os ydy'r adnod o Eseia i fyny yn fanne, ti'n bosib i roed i fyny? Geiriau Eseia, crandwch arno fo. Beth i pwynt y holl aberthau chi? Be ddydwn ni, y holl wasanaethau crefyddol chi, y holl gynadleddau chi. Be di'r pwynt, medda'r arglwydd? Dwi wedi cael llon bol o hyrdod ac o ffrymau i'w llosgu, raster anifiliad y gwaed teirw. Dwi'n isio chwyn a'ch bychod geifr chi. Dych chi'n ymddangos o'n blaen ni, ond pwy o fynodd i chi ddod i stompio drwy'r deml. Stopiwch ddod a'ch offrymau di-ystyr. Mae arogl darth yn troi arna i. Dych chi'n dathlu gwyl y lleiad newydd a'r sabothau, cynnal cyfarfodydd eraill, ond allai'n diodde'r drygioni sy'n mynd gyda'ch dathliadau crefyddol chi. Dwi'n casau'r lleiadau newydd a'ch gwyliau eraill chi. Maen nhw'n faich arna i. Allai moi dioddau nhw. Pan fyddwch chi'n codi'ch dwylo i weddio, byddai'n edrych i ffwrdd. Gallwch chi weddio faint fynnoch chi, ond byddai ddim yn gwrando.
Mae gwaed, pam? Mae gwaed ar eich dwylo chi. Ymolchwch, byddwch lan, ewch ar pethau drwg ddech chi'n ei gwneud allan o'n golwg i. Stopiwch wneud drwg, dysgwch wneud da, brwydrwch dros gyfiawnder. O blaid yr rhai sy'n cael ei gorthrymu, cefnogwch hawliau plant amddifad, dadle dros achos y weddw. Y cyfiawnder yna mae Duw yn edrych amdano fo. Gawn ni ganu faint ffynwn ni o gorysus, ond diolch dda'n byd os nad ydyn ni'n bobl sydd yn adlewyrchu cariad Iesu Grist yn calonau. Drwchwch ar yr adnod nesaf o Amos, dwi'n credu. Ia. O, bobl bach. Dwi'n casau eich gwyliau crefyddol chi, ac yn ei diastyru nhw. Dydy chaddoliad chi'n rhoi dim pleser i mi, chi ddod i gyflwyno aberthau o llosgu mi ac offrymau bwyd, wna i ddim i derbyn nhw gallwch offrymu eich anifiliad gorau i mi. Ond fyddai'n cymryd dim sylw o gwbl. Stopiwch ddod yma i forio canu'ch emynau. Does gen i ddim isio clywed sŵn eich nable. Beth dwi isio di gweld cyfiawnder. Fel dŵr yn gorlifo, ffegwch fel ffrwd yn ant, sydd byth yn sychu. Bywydau sydd yn adlewyrchu gwerthoedd Iesu Grist ei hun. Mae yna ddyfyniad, dwi'n meddwl, gynnau ar y sleid nesaf, ddaru'n herio fi flynyddoedd yn ôl. Diwynydd o dde America, Orlando Costas. Christ Outside the Gate, 1908 rhywbeth. Mae'n sôn am a gospel without demands. The content of this gospel is a conscience-soothing Jesus with an unscandalous cross, an otherworldly kingdom, a private, inwardly limited spirit, a pocket God, a spiritualized Bible, and an escapist church. Its goal is a happy, comfortable, successful life obtainable through the forgiveness of an abstract sinfulness by faith in an unhistorical Christ. Such a gospel makes possible the conversion of men and women without having to make any drastic changes to their lifestyle or value systems. Meddyliwch. Neu chi ddyfyniad? Pa mor wahanol ydy'n bywydau ni i bywydau'r gymdeithas seciwlar o'n gwmpas ni? O'n i mewn cynhadledd niweddar, ddim cynhadledd, oedd e ti yn end, oedd e Chan, Julian Richards yn siarad, pennaeth New Wine Cymru. A Julian yn dweud bod o'n gweld Cristnogion yn rhy aml yn edrych am eglwys, a'r ffocws ydy be mae'r eglwys yn ei gynnig i mi. Pregethu da, meddai fo, tic. Cymdeithas glos, tic. Gwaith plant da, tic. Agored i'r ysbryd glân, tic. A crisis y byd efengylaidd ydy hyn. Bod ne bobl sydd yn gallu rhoi y tics i gyd yn y lle iawn, ond dydy bywydau nhw ddim yn adlewyrchu gwerthoedd Iesu Grist o gwbl. Arweinwyr sydd yn ticio'r bocsys yn euog o gamdriniaeth rhywiol, o gamdrin plant, o gamddefnyddio grym, o hiliaeth, o batriarchiaeth, o edrych ar bornograffi, o arian garwch. Ydy'r pethau yma newyddion da? Ydy'r addoliad yn ystyrlon? Nag di. Oherwydd mae Duw yn gweld y galon. Dyna pam dwi'n gofyn i ni edrych ar lle ydyn ni. A penderfynu yn ystod y dridiau mae ddelio hefo fo. I rannu efo rhywun. I weddio hefo Anna ar tîm. I adael i Dduw siarad hefo ni. Iesu Grist yn dweud wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch wynt. Neu fel roesionbibl.net, y ffordd i'w nabod nhw ydy trwy edrych ar y ffrwyth yn ei bywydau nhw. Mae Hebreaid y dryddedd benod ar 10 yn dweud fel yma, gadewch i ni foli Duw drwy'r adreg o achos beth wnaeth Iesu.
Y ffrwythau dyn ni'n ei cyflwyno iddo ydy'r mawl mae o'n ei heiddi. A ffeidiwch, chi'n gweld y cysylltiad, ffeidiwch anghofio gwneud daioni a rhannu'ch cyfoeth gyda phawb sydd mewn angen. Mae'r math yna o aberth yn plesio Duw go iawn. Dyn ni eisiau cadw'n cyfoeth. Mi soniai fwy am hyn fory. Pa wahaniaeth mae cwrdd ar Iesu byw yn ei wneud yn dy fywyd di? Pa wahaniaeth mae o wedi wneud yn y mywyd di? Ai jyst y droed i'n grefyddol? Diolch. Ti eisiau cloi? Diolch Arfon. Lot i feddwl amdano fo fan'na. A da ni jyst yn mynd i orffen efo can o nefel addwyn oen. A be am i ni jyst adlewyrchu a falle cymryd moment i siarad efo Duw. Ia. Diolch Arfon. Ni'n licio canu yng Nghymru am calon lan ag ni. Ond dyma beth mae Duw angen wrthyn ni. Calonau glân. Cymhelliad pur. Diolch. Reit. So mae paned i gael lan lofft, lan grisiau, fyny grisiau.